Chicos, miren, mi primera vez que voy a jugar Snoring 2 edición navideña. Empecemos. Ok, nivel 1. Wow. A ver. Ya me sé estos niveles. Bueno, ¿saben por qué me sé estos niveles? Los vi en YouTube. ¡Sí! ¡Adiós, elefante! Ok. Muy fácil. Bien está. Bien, ahí vamos. Bien, así me gusta. Sigue. Bien, ahí vamos. ¡Woohoo! Vamos. Vamos, vamos. Sí, así. Oh, no me dio tiempo. A ver, así sí nos da tiempo. Ándale, así. Ándale, así me gusta. Seguimos. Ok. Oh, qué rayos. Bien. Bien, así está bien. ¿Tiene sobre tiempo? Sí, ahí estamos. Bien. Oh, rápido, pingüino. Bien, así, sí. Oh, miren, chicos, nuestro primer nivel de bonus. Juguémoslo. Oh, bien fácil. Bueno, como esto se puede tardar tantito. Vamos. Bien, otro nivel. Otro. ¡Puta! Esto también lo vi en YouTube. Veamos. Ahí vamos. Bien. Para despertar al elefante porque ya no aguanto sus ronquidos. Ahora sí. Vamos. Que nos sobre tiempo. A ver, que nos sobre tiempo. Bien, nos sobra tiempo. Bien, así. Un momento. Espera. Está bien chido. Siguiente. Bien. Vamos así. Bien. Sí.
bien fácil. Ajá. Ven, esta está bien fácil. Adiós, elefante. Otro nivel. Ahí vamos, bien, bien, bien. Ah, sí, bien. Bien, así está bien. Vamos. Oh, no, estará tiempo. Pero sí. ¡Oh! Nuestra primera estrella quitada. Bien, así. No sobre tiempo. ¡Sí! ¡Eso es lo que yo llamo! Ok, está bien fácil esto. Sí, está bien fácil. Puta, espérenme. Ahora esto es lo que yo llamo, sí. Bien. 2 niveles más y ya. Bien, sí. Nos falta un nivel más. Fácil. Y en otro nivel de bonus. Bien, sí. Bueno, chicos, espero que les hayamos gustado el video. Si quieren ver más de estos de Snoring, pongan en los comentarios. Cuídense, bye.